Peb tuaj mus noj mov pem Xeev Khaus na, peb twb tuaj yuav txog. Tuaj koom ob leeg ntawd tau mov. Coob, coob, coob xwb. Los los. Even just taking the class, getting on a motorcycle, honestly, probably one of the most liberating things you'll ever feel, man. It's just like freedom. In a way, yeah. In a way. Oh, no, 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 I'm just saying. It's the whole wind in your hair, yeah, you know. No. Laub yawm no yeej paub tas, tej cov neeg tej neeg los ua qhov teeb meem hauj lwm no nws saib txhij saib txhua li os. Tab sis mas lawv txhob txwm sim yus. Yog tias koj pais lawv txhob txwm hais lus saib tsis taus koj, koj tsis txawj teb ces koj cia li ntxub nws koj khiav tawm xwb. Tab sis kuv tsis nyoo no na. Thaum lawv hais cai koj yuav tau nrog lawv hais cai na. Yam xim puab na, nim no cov haus tau los haus, cov haus tsis tau los zoo li txawm ho hla hla nej sawv daws los cuag li muab los dag nej xwb los nej yam lub txim puab. Rau qhov no kuv tham ob peb lo rau nej, lub dej qho rau nej tsis tshwm seeb nej me me hais tias muaj dab tsi no ces tej zaum yuav los tham ob peb lo lus thiab hais tias rooj mov no yog ua dab tsi. Nej sawv daws tuaj qhov no los kom nej thiaj li paub hais tias ua li nej tuaj khib txoj hlua no nej muaj dab tsi li cas, es rooj mov no muaj qhov maim li cas no. Yuav tham me ntsis no qhia rau nej sawv daws. Rau qhov ntawd lawv no los yuav tham me ntsis hais tias yog vim li cas hnub no peb ho ua txawv dua li txhia hnub thiab no rau nej sawv daws thiab. Hnub txiv yai neb tus hwj sawv mus rau nim no cov kwv tij neej tsa sawv daws, cov muam yawm yij sawv daws na, nej sawv daws los zam txoj kev dav pub tiag tiag ces ua li kuv hais os, yeej yog vas xaum vas thiv lawm thiab tab sis sawv daws tsis yog tuaj qhov no xwb, sawv daws muaj hauj lwm ntau ntau ces no sawv daws yeej yuav mus ob peb qho thiab. Ces yog li ntawd twb yog li lawm ces zoo li peb txawm ua maj tsawv no los nej sawv daws zam txoj kev dav pub. Ces qhov ua ntej tshaj ces xav kom nej paub tug yuav khi tes na los zaum no. Ces thiab niam ntxhais koj hais qhuab tooj laus thiab, niam ntxoov thiab, niam ntxoov tooj laus thiab. Ces zaum peb pib ces thiaj tsis nres, yog tsis li ces tsis pib pib txog tau los rov qab nres mus nrhiav cov neeg dua no ces. Qhov tseem ceeb ces yog li no, muaj tus kwv Nyiaj Tsawb no thiab tus niam ntxawm Nyiaj Tsawb no tuaj ua teb luaj, ces yog uas tij Muaj Yeej nkawd tus kwv niam txiv Raj Yug. Ces yog li ntawd mas hnub no koj tooj koj lus kom no thiab. Yij Ntxoov a, Yij Ntxoov, koj los nram kuv no me ntsis. Koj los sawv no ib pliag. Tos seb cov poj niam tsis los. Rooj mov no ces qhov tseem ceeb ces muaj kwv Nyiaj Tsawb nkawd khub niam txiv no tuaj nplog teb tuaj, ces yog tij Muaj Yeej nkawd tus kwv kiag. Dhau qhov ntawd lawm ces no Yij Nom Pov Yij Ntsuab Txos tuaj tsis tau thiab, Phob Toob tuaj ntawd. Dhau no ces Yij Ntxoov thiab niam Ntxoov nkawd nyob no thiab. Es kuv tham ob peb lo hais tias rooj mov no yog ua los li cas. Ces qhov zoo siab tshaj yog Phob Tooj yog tus no muaj lub tswv yim xav hais tias li cas los nws ob tug nus sib ncaim los lawm tau ntau lub xyoo uas tsis tau sib ntsib. Zaum no yog thawj zaug nkawd ob kwv tij rov qab tuaj sib ntsib rau teb chaws Amelikas. Ces yog li ntawd Phob Tooj kuj xav hais tias yuav tos thaum Nyiaj Tsawb mus txog nram tsev mas ua ib rooj mov rau nrad no los zoo li tshuav tij Muaj Yeej nyob pem no thiab. Ces yog li ntawd Phob Tooj thiaj li xum tuaj nrad tuaj qhov no, no lawv cov viv ncaus thiaj li xav tuaj ua ib nyuag rooj mov no ua kev zoo siab. Nim no tij Npuag Yeej thiab uas kwv Nyiaj Tseeb nkawd ob kwv tij no na. Ces qhov no thiaj include nim no Yij Ntxoov Koo, Qhuab Nyiaj, Huab Tooj lawv cov no yog cov los sponsor ua rooj mov ntawm no. Ces tham me ntsis qhia nej sawv daws li no, es kuv hais tham nab hais ob peb lo lus sawv cev ntawm rooj mov no ces ua tsaug rau nej cov yawm yij thiab cov muam na. Txawm yog tias kuv hais tsawg los nyaj nej tsis xav li cas, hais tias muaj nej sawv daws tsis xav dab tsi los kuj tseem xav hais tias tsuav nej ib tug neej ib tug tsav zoo, tsuav ib tug dab laug zoo, es nej kuj npaj ib rooj mov li no tuaj ua rau nkawd los peb cov ua kwv ua tij nws yuav nrog nkawd nco nej tus txiaj tus ntsig na. Es kuv hais tsawg li no xwb los nej sawv daws txhob xav li cas. Ces dhau qhov no mus lawm no ces kev tham lus ces yuav tham me ntsis no qhia rau nej sawv daws hais tias lam caj kuv hais lus tag lawm no ces yuav kom tus yawm yij tswv yim tom no los mus no ua qhov txheej txheem tiam neeb me ntsis, tiav qhov tiam neeb lawm no ces peb mam li los mus rau qhov txheej txheem hu plig khi tes. Ces lam caj tiav ntawd lawm no ces peb noj mov, tab sis nim no lub sij hawm thaum los ua qhov ua ntej yuav los ua qhov txheej txheem ntawd no ces no yuav kom cov uas yawm yij no lawv muaj lus dab tsi thiab tij Npuag lawv muaj lus dab tsi no los lawv hais ob peb lo ua ntej es peb mam los pib qhov txheej txheem khi tes mus. Dhau qhov ntawd lawm no ces thaum noj mov no ces zoo li rooj mov no peb yuav ua ib nyuag txawv zog txhia zaus no los nej ho zam txoj kev dag pub. Zoo li sawv daws txawm tsis muaj lub rooj zaum no los nej txhob xav tsi, lam caj khi tes tag no ces nej cov yeej zaum no ces nej zaum twj ywm, ces tej zaum peb yuav tshem me ntsis rau saum no ces kom sawv daws tau kev zaum noj mov ces rooj mov peb yuav rau rau sab tid, ces npaum zoo li tias npam fes xwb no na. No kom nej sawv daws txhob xav cas peb nyob teb chaws Amelikas ces ua li kuv hais, peb xyaum li Amelikas no los tiag tiag nej yog ib co niam cov txiv tuaj saum no lawm tsim nyog peb rau kiag ntawm nej xub ntiag thiaj yog. Tab sis ua li kuv hais no zoo nkaus li zaub mov ho hais tias tsawg no los zoo nkaus li muab los rau los ntshe ho yuav puv rooj tag tsis tau kev noj mov thiab no ces peb txiav txim siab li ntawd lawm zam txoj kev dag pub na. Dhau qhov no lawm no ces sab nraud peb yuav rau ib lub rau sab nraud ces cov poj niam me nyuam sawv daws thiab ho hauv no yog tsis txaus lawm no los ib txhia cov hluas noj sab nraud. Ho hauv no ces nim no xam lav cov hais tias yeej zaum qhov no lawm no ces txhob tau sawv mus sawv los thiab cov peb los no lawm ces peb sawv daws noj los na li ntawd na. Yawm yij, kuv tham li no xwb ces tso koj na, es koj los pib qhov txheej txheem no tso uas no los coj koj ua qhov tiam neeb tag lawm no ces mam muab sij hawm rau cov sponsor lub qhov dim no lawv hais lus. Nyob li thiab ces kuv tus dab laug nkawd ho tuaj thiab ces yog nws kuv lub hom phiaj ces kuv xav tias nws yeej los nram kuv tab sis mas ho tshuav tus pem no ces kuv thiaj tias tshuav kuv tus nyab tus nus nyob pem no thiab ces cia nws ho tuaj txog pem no ces kuv nce tuaj pem no kuv tuaj ua rau kuv ob tug nus thiab ob tug nyab, kuv niam kuv txiv lawv tau tso peb sawv daws tseg ces kuv ua ib yam li kuv yog niam yog txiv ces kuv tuaj ua rau kuv ob tug nus kuv muaj kev zoo siab. Es txog tav no mam li tau tuaj ces ua tau qhov tsis tshua zoo los kom thawj rau qhov nej txhob xav li cas, vim tias kuv ib leeg thiab kuv nyob ntawd ces yog kuv ua los yeej tau tab sis mas ho tshuav tus pem no ces kuv ua ib siab tuaj pem no na. Nej ua sawv daws tsaug rau qhov tso nej tej qav tej ntsej nej tuaj pab tsis neej txog rau kuv ob tug nus thiab ob tug nyab. Zoo siab kawg nkaus li, tsis muaj dab tsi yuav pauv tau, txawm tias ho ua tau tsis muaj ua muaj ntsej muag los thov sawv daws zam txim na. Tsuas hais li no xwb, kuv muaj lus zoo siab kawg qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog ua hauv kuv lub vaj lub tsev ces tej zaum dab tsi los yuav raug kuv tab sis ho tuaj ua rau kuv tus nyab thiab tus nus ces txhua tsav yam yeej yog raug kuv tus nyab yog tus ua kub teg kub taw thiab qhov noj qhov haus los yeej yog raug nws yog tus uas ua heev tshaj plaws thiab ua ntau yam tshaj plaws ces kuv thov ua tsaug thiab ua lawv ob leeg tsaug tias vaj tse los yuav tuaj ua su nws vaj nws tsev ho av nus los ntau yog nyob hauv lub vaj lub tsev ces yeej raug ntau tshaj plaws, kuv tuaj deb tuaj ces kuv zoo li ib tug qhua thiab xwb ces kuv thov ua tsaug rau kuv tus nyab thiab kuv tus dab laug thiab kuv tus dab laug tuaj tim ub tuaj los tuaj ib qho tuaj deb tim no los tab sis kuv tuaj kuv tsev no ntau xwb ces ua tsaug rau cov ob tug nyob hauv lub vaj lub tsev no txawm tias peb tuaj ua qav ua num rau cov ob tug hauv tsev no ua hnyav tshaj plaws li los tsis thov zam txim rau nkawd na es kuv zoo siab ntau. Cov txheej kwv txheej tij, cov neej tsa tib si, cov kwv cov tij, nej sawv daws tso qav tso num thiab nej tuaj pab, tej me tub me ntxhais los nej tuaj pab txhua nrho es peb tuaj ua tau noj tau haus thiab es ua sawv daws tsaug es kuv li muaj li no xwb es zoo siab rau nej sawv daws nawb. Kuv hais li no kuv yog dab laug Nyiaj Tsawb thiab Hmoob Nyab Nyiaj Tsawb thiab dab laug Nkauj Yeej lawv tus muam na. Ces kuv yeej yog tus nrog kuv dab laug Nkauj Yeej tuaj teb chaws no ua ke ces wb yeej tuaj cov tus muam los no ces peb yeej tuaj tau ntev xyoo. Ces kuv tus nyab Nyiaj Tsawb los yeej kuj tuaj ntau zaus lawm tab sis zaum no yog muaj hmoo kuv dab laug Nyiaj Tsawb ho tuaj txog. Ces peb sawv daws wb ob niam txiv nrog rau niam laus thiab txiv laus nkawd, nrog rau dab laug Nkauj Yeej nkawd, peb sawv daws thiaj li sib koom los ua rooj mov no ua pub rau kuv ob tug nyab ob tug nus, ob tug tuaj tim ub tuaj thiab dab laug Nkauj Yeej nkawd ob tug nyob tim no tib si. Es peb muaj kev zoo siab txais tos kuv nyab Nyiaj Tsawb thiab dab laug Nyiaj Tsawb nkawd, es peb muaj lus zoo siab heev. Es zoo siab ntau uas hnub no neb ho tuaj txog peb lawm tsis yog npau suav na, yog tiag tiag na. Es tuaj txog peb, peb cov nyob tim no tsis muaj dab tsi, peb kuj muab tau ib qho nyuag kev zoo siab, ua ib qho kev zoo siab me me li no los ua rau nej ob tug nus thiab ob tug nyab, es pib ua ke ua ib qho kev zoo siab rau nej plaub tug. Es txawm hais tias ua tau hlob thiab tau yau los txhob xav li cas, txhob tu siab, vam thiab cia siab hais tias nej yuav zoo siab thiab. Es txawm zoo li cas los txhob xav li cas. Li hais ntawd uas txawm tsis raug ntsej raug muag pes tsawg los yog yus tsev neeg es muaj kev zoo siab li ntawd. Ces kuv ho hais ib los txog ntawm qhov peb ho ua neeb hnub no, es kuv yuav hais rau kuv tus nyab Nyiaj Tsawb thiab tag nrho rau kuv tus nyab cov dab laug, cov yawm txiv, cov neej cov tsav sawv daws. Es hnub no peb ua neeb hnub no vim hais tias peb ua neeb no mas peb ua neeb kho kuv dab laug Nyiaj Tsawb thiab, vim rau qhov hais tias xyoo tag los no ces nws kuj ho tau tsis tshua zoo neej pes tsawg ces peb nyob kev deb tim no los peb yeej txhawj txhawj thiab ces kuv kuj tau kom kuv tus niam ntxawm ho tau saib nws me ntsis. Ces kuj muaj me ntsis chaw kho tab sis peb kuj cia los tau ib lub xyoo no los peb kuj tsis tau ua thaj neeb kho, xyoo no nws muaj hmoo tuaj txog lawm. Kuv thiaj li hais tias yog li no ces kuv twb kom kuv tus niam ntxawm ua neeb saib nws lawm ces tuaj txog kuv xav kom nws ho pab ua thaj neeb kho rau es kom peb sawv daws ho nyab xeeb ho muaj kev tso siab no es. Yog li ntawd kuv thiaj li kom kuv tus niam ntxawm tuaj ua thaj neeb es peb ho ua kho kuv tus nus xwb, tseg kuv tus nyab los vim hais tias twb ho saib ua ntej ces thiaj li ho ua thaj neeb kho nws raws li kev ntsuj plig tsis sawv xwb es kom kuv tus nyab los ho zoo siab txhob xav li cas, txhob muaj kev tu siab. Ho hais rau cov dab laug cov yawm txiv sawv daws los nej ho txhob xav li cas, nej ho txhob xav tias ua cas, peb ho ua kho dab laug xwb ho tseg tus nyab. Kuv xav tias kuv tus nyab yog ib tug neeg to taub, tej zaum nws yuav tsis muaj kev tu siab dab tsi. Ces hais rau nej cov ua niam ua txiv thiab cov dab laug sawv daws los kom nej ho txhob xav li cas. Rau qhov ua neeb ces vim yog li ntawd es thiaj ua xwb, ho yog hais tias lam kho ntuj kho hlau li xav kho xwb no ces kuv tus nyab thiab kuv cov niam laus tuaj ob peb zaug los peb twb tsis ua. Es yog li no hnub no peb thiaj los ua kho kuv dab laug los kuv xav kom kuv tus nyab ho zoo siab txhob tu siab ne nyab na. Es kuv hais li no rau koj, es hais rau nej cov ua niam ua txiv los nej ho txhob xav li cas. Es thaj neeb ces vim yog li no peb thiaj li ho ua, es nej ho sawv daws ho zam lub txim pub thiab tsis txhob xav li cas na mog. Es kuv tus nyab los peb yeej hlub hlub ib yam nkaus li nrog peb niam txiv ib plab yug kiag. Yog li kuv hais li no muaj nkawd ua niam ua txiv ua peb niam peb txiv es peb lub siab thiaj li loj, peb yeej zoo siab peb yeej hlub peb nkaus ib yam nkaus li ntawd. Peb yeej tsis cais ib tug na, es kuv hais li no rau nej sawv daws xwb. Ntawm thaj neeb ces hais los xaus li no, es kuv zoo siab rau kuv tus nyab Nyiaj Tsawb thiab dab laug Nyiaj Tsawb. Xyoo no muaj hmoo kawg nkaus, ob leeg ho tau tuaj txog. Peb cov nyob tim no peb mas to taub hnov lub moo hais tias nej kam thab tau xwb, quaj quaj tsheej kiag. Xav hais tias zoo siab kawg nkaus los xyov cas lub kua muag kuj cia li los. Vim hais tias peb kuj muaj kev tu siab ntau yam, es tsis muaj niam muaj txiv lawm xwb es yog qhov lub kua muag los los ces yog zoo li no es ces kuj xav tuaj los neb ob tug tuaj los nyob neb tsis xav li cas rau peb thiab. Zoo siab ntau. Es ua tsaug rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws thiab cov nkauj cov muam, cov yawm yij, nej sawv daws tuaj koom hnub no tso dej tso mov tseg, ho tuaj koom peb cov mos nyab cov nus muag hnub no los kuv zoo siab rau nej sawv daws. Tej thaum kuj tsis tau paub kuv yom, kuv yog niam Npuag Yeej hauv lub tsev no, Nyiaj Tsawb tus tij. Zoo siab rau ntxawm Nyiaj Tsawb thiab Nyiaj Tsawb hnub no neb tuaj txog sib ntsib. Niam ntxawm kuj yog tuaj zaum thib ob tab sis koj kuj yog tuaj thawj zog na Nyiaj Tsawb na. Peb kuj zoo siab heev, yav tag los mas kuj xav tias Yog npau suav xwb yom, tab sis hnub no kuj yog tiag tiag. Qhov kawg no ua tsaug rau cov niam cov txiv, cov neej cov tsav, cov kwv cov tij txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau, tus hluas tus hluas uas tso qav tso lus tseg tuaj koom peb rau hnub no. Es thov kom nej sawv daws mus vaj mus tsev los mus dawb mus huv mus kaj mus zoo. Ua tsaug na. Zoo siab tshaj plaws ib tsoom kwv tij neej tsa, tej ntxhais tej vauv txheeb ze txhua leej txhua tus, hnub no nej tuaj ces txhais tau hais tias nej sawv daws muaj txoj kev zoo siab thiab nrog peb zoo siab twb tuaj txhawb siab rau peb tsev neeg, lossis specially yog kuv thiab kuv tus kwv uas tuaj tim ub tuaj nkawd ob tug kwv na. Es zoo siab tshaj plaws tsis muaj dab tsi pov tau. Nyob nyob yog hais tias muaj dab tsi no kuv thiab yam kuv yuav tuaj pab tau nej no kuv yuav tuaj thiab na, kuv tham tseg li no xwb, zoo siab tshaj plaws tsis muaj dab tsi pov tau. Tshwj xeeb tshaj plaws ntawd kuv yuav hais rau ob tug kwv na, ua ntej me me hais tias zoo siab tshaj nej ob tug kwv tuaj. Es txawm hais tias tuaj txog los zoo nkaus li peb tuaj nyob li tej mab tej sua li tej los hais xwb, ua tsis tau ib yam dab tsi, tab sis txawm li cas los xij, ua li Hmoob hais ib lo hais tias tsis yog phav luaj quas yog tau roob hauv pes quas xwb. Hnub no neb tuaj txog lawm peb zoo siab kawg. Es muaj tej yam uas yuav tu siab tshaj no, tab sis mas tej yam ntawd lub caij no yog lub caij zoo siab xwb, peb tsis xav tham tej yam ntawd. Neb ob tug ua kwv los ua siab loj tswj peb tus kheej na. Peb ua neej nyob txoj kev no yeej tsis muaj leej twg chaw dhau tej yam peb tsis xav muaj, tiam sis mas ua tsis tau. Es dhau li ntawd lawm peb tsawg tus peb nyob los peb tau sib nug mus, es zoo siab tshaj qhov tias peb los ua kwv ua tij, ib leej txom nyem ib rooj ntuj los qhov ntawd cav tsis ua li cas. Es hnub no muaj txoj kev neb tuaj txog lawm peb zoo siab kawg. Es tshwj xeeb tshaj qhov ntawd lawm, ua tsaug rau Phoj Tooj thiab Yij Ntxuab Txos nkawd nrog rau Yij Ntxoov Koos thiab Niam Ntxoov Koos, nej plaub tug ua muam ua yawm yij kuj xav tau lawm hais tias peb txoj kev kwv tij nim no zoo phem los yog dab laug nej zoo zoo siab nej hlub hlub, es hnub no nej tuaj ua neeb lossis ho ua kho txiv tsawb lossis yog hais tias muab ib tug tsiaj los ua plig rau peb plaub tug nyab thiab tus nus no mas peb sawv daws zoo siab kawg, ua tsaug na. Dhau qhov ntawd lawm tseem muaj cov nkauj cov muam nyob sab nraud uas nim no ib leeg tseem tuaj pab ntsib nyiaj txiag los txhawb ua rooj mov no thiab no ces txhais tau hais tias yog peb sawv daws ua txoj kev zoo siab no pub rau nej sawv daws ua rau peb wb ob tug ua kwv ua tij no, qhov no tshwj xeeb tshaj peb zoo siab tshaj tsis muaj dab tsi pauv tau na. Es li ntawd txiv Tsawb thiab Ntxawm Tsawb, lus mas tham mas yuav tham ntau tab sis txawm li cas xij tej yam, tej lub sij hawm zoo no yog tej lub sij hawm peb xav ntsib xav pom nyob rau peb lub neej tshaj plaws. Es yog li ntawd hnub no yog muaj ua kaj zoo peb tuaj lawm es peb zoo siab heev. Es hnub no peb tau sib ntsib lawm es txawm yog hais tias ua tsis tau ib yam dab tsi los peb yog kwv yog tij yam hais tias peb noj tag haus tag lossis yog kev sib pub tag dhau tag los qhov ntawd yog tej yam peb sawv daws twb ua dhau los lawm es peb txaus siab los peb lub neej es hais rau nej ob tug kwv li no. Sij hawm tsis tsawg ces kuv tham tseg li no xwb na, hais li no. Kuv tau qab muab rau txiv Nram Yeej, cov me nyuam lawv muaj dab tsi lawv hais peb los xwb ces peb ua koj sua. Kuv yij Ntxawm Tsawb xav pab tuaj ib zaug tab sis koj zaum nej ob leeg xav pab tuaj ua ke es peb cov me nyuam no peb tsis muaj dab tsi ntau thiab tab sis peb npaj ib qho niag khoom me me no rau nej. Ces hais li no xwb, zoo siab na. Ok, yog kuv hais peb los, lus txawm yuav hais tau ntau tau tsawg los thov txim ib yam li niam tij thiab tij npua los yog yawm yij Ntxoov Kooj thiab niam Ntxoov Kooj los yij nom thiab niam nom los yog cov nkauj muam yawm yij sawv daws, cov niam cov txiv sawv daws na. Kuv ib nyuag xej ntawm tua hais tias kuv yog Npua Yeej tus kwv hu ua Nyiaj Tsawb no tuaj tim Nplog tuaj. Qhov no yog thawj thawj zaug uas kuv tuaj txog teb chaws Amelikas. Kuv muaj kev zoo siab tshaj plaws tsis muaj yam dab tsi pauv tau. Uas zaum no yog kuv tuaj pom nej sawv daws txawm hais tias zoo li cas los qhov no yog qhov peb nyob tim Nplog mas peb xav tuaj thiab peb xav paub xav pom tshaj plaws no, qhov no ces yog ib qho ua rau kuv zoo siab tshaj yom hnub no na. Es tuaj los kuj pom nej sawv daws txhua leej txhua tus xws li tej nkauj muam yawm yij, tej txheeb tej ze, tej niam tej txiv, tej kwv tij phooj ywg uas sib sib hlub sib tshua los kuj tuaj ntsib nej coob leej ntau tus, qhov no ua rau kuv zoo siab tshaj tsis muaj yam dab tsi pauv tau na. Ua ke no kuv hais ib lo no rau kuv ob tug muam yawm yij xws li niam Ntxoov Kooj thiab yij Ntxoov Kooj los yog niam Nom Pov thiab yij Nom Pov, los yog tij laug thiab niam tij thiab cov muam li niam Zam ua niam Nchaiv nej sawv daws. Hnub no yog ib hnub uas kuv zoo siab tshaj uas kuv tseem tsoo tuaj txog nej tuaj pom nej. Yeej tsis cia li, nej tseem muaj ib rooj mov los yog ib qho kev zoo siab coj los ua rau wb ob kwv tij los yog peb plaub niam txiv ntiag tug hais tias qhov no yog ua plig rau wb ob kwv tij no, qhov no yog ib qho kuv zoo siab thiab ua nej sawv daws tsaug na. Txawm hais tias nyob deb nyob ze txawm ua tsis tau nej ib lo tsaug los hais ib lo lus qhuas xwb los thov nej ho zam txim pub kuv thiab. Kuv hais li no rau nej xwb, peb ua kwv ua tij nyob ua yawm yij yawm dab nyob, kuv xav hais tias peb yeej xav kom zoo li hnub no xwb es txhob muaj tag kis lawm no yom. Xav kom nyob lom zem li no li hnub no xwb no na. Qhov no ces kuv piav me me li no rau nej xwb, zoo siab thiab ua nej tsaug. Luag hais tias hnub no nej txawm muaj ib rooj los yog ib tug coj los ua plig rau peb, rau wb ob kwv tij los yog ob niam khub niam txiv no no los qhov no zoo siab thiab ua nej tsaug. Wb yuav tseg txhiab niaj puas tug rau nej los yog txhiab niaj puas pluas rau nej sawv daws yuav coj mus tiam dab tiam qhua lawm tom ntej kom tsis tag tsis kawg no na. Hais li no rau nej xwb. Ua ke qhov no hais rau cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg, cov nom cov tswv, cov yawm yij yawm dab los yog cov txheeb cov ze, nej sawv daws tuaj koom wb, tuaj deb deb tuaj koom tij laug wb rooj mov qhov no, kuv ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na. Kuv xav tias tuaj ntshe yuav tsis muaj nej no tab sis tuaj pom nej sawv daws txhua leej txhua tus nej tuaj koom wb qhov no kuv zoo siab tshaj tsis muaj yam dab tsi pov tau. Es kuv piav li no rau nej xwb, nej tej lub sij hawm los yog nej lub caij lub nyoog uas nej xav laj tuaj koom wb no los wb twb zoo siab tsis txawj tag. Tsis tas li ntawd nej tseem nqa li tej laus hais nqa pov nyiaj pov kub, nqa siav nyiaj siav kub tuaj pov tuaj puag wb ob kwv tij, qhov no kuv zoo siab tsis txawj tag na. Hais li no rau nej xwb. Kuv nyob deb lawm tej zaum muaj tej yam dab tsi yuav pab tsis tau nej tab sis tshuav tij laug thiab cov yawm yij nyob qhov no, cov kwv cov tij nyob no muaj dab tsi los nej vam tsis txog vam txog los kuv xav tias tej zaum nyaj tij laug yuav tsis pub nej tu siab thiab. Dhau qhov no los kuv nyob tim Nplog na, kuv nyob tom Av Liab nyob Vias Cas xwb, yog hais tias nej leej twg ho xav los saib teb saib chaw los xyuas kwv xyuas tij, ho tsis nco txog kuv los tseg nco txog kuv ho hu kuv los kuv yeej yuav tuaj tos nej thiab yeej yuav coj nej los tsev, txawm tias lub tsev phem phem qhua rau qhua de los yeej yuav pauj kom tau nej tus txiaj tus ntsig no. Hais li no rau nej na, es kuv thov hais ob peb lo li no xwb, txawm hais tsis tau li lub siab xav los nej txhob xav li cas. Kawg qhov no ua tsaug rau cov me tub me nyuam ib yam li tij laug cov me nyuam los yog yawm yij cov me nyuam nyob hauv tsev no, nej tsis cia li, nej tseem nrog maj muaj ib qho khoom plig li Nplog hais lub khoom pom rau koj niam ntxawm wb los yog niam dab laug wb no los qhov no ua nej sawv daws tsaug na cov me nyuam na, nej txawm npaj npaj los thov kom txij hnub no lawm tod nej tsuas noj ntsib kev noj qab nyob zoo haus huv, xav tau yam twg kom tau yam ntawd, mus khwv kom muaj noj muaj haus, kom muaj nyiaj muaj kub, kom tau laj tau kam ua li luag tej mus no na, es kom noj tsis tag haus tsis coog, kom noj tsis tag tau ntiav dag haus tsis txog los kom tau ntiav zog mus no li ntawd na. Es ua nej cov me nyuam sawv daws tsaug, es ua nej sawv daws tsaug li no xwb na. Thank you.